Más textos disponibles en Simba. Los perros de rojiza pelambre. Por nuestras claras, límpidas noches, por las noches de los rápidos corredores, por el hermoso batir la selva, la vista de largo alcance, por la buena caza, por la astucia de resultados certeros. Por el aroma matinal, que humedece el rocío aún no evaporado. Por el placer de ir tras las piezas que con terror incauto locas huyen. Por los gritos de nuestros compañeros cuando al derrotado Sambura han cercado. Por los riesgos de los excesos de la noche. Por el grato y dulce dormir de día a la entrada del cubil. Por todo esto vamos a la lucha. Muerte, guerra a muerte juramos. Fue después de la invasión verificada por la selva cuando empezó para Mowgli la parte más placentera de su vida. Sentía aquella buena conciencia que proviene de haber pagado sus deudas. Todos los habitantes de la selva eran sus amigos y ellos sentían un cierto temor de él. Las cosas que llevó a cabo, que vio y que oyó cuando vagaba solo o en unión de sus 4 compañeros, daría origen a muchos, muchos cuentos, tan largo cada uno de ellos como el presente. Así pues, no os referiré su encuentro con el elefante loco de Mandla que mató 22 bueyes que conducían 11 carros de plata acuñada que pertenece al Tesoro Nacional, esparciendo por el polvo las brillantes rupias. Tampoco os narraré su lucha con Jacala, el cocodrilo, durante toda una noche en los pantanos del norte y cómo rompió su cuchillo de desollador en las placas de la espalda del animal. Ni tampoco cómo encontró otro cuchillo más largo que pendía del cuello de un hombre que había sido muerto por un oso. Y cómo siguió las huellas de este oso y lo mató, como justo precio por aquel cuchillo. Ni cómo quedó cogido en una ocasión, durante la gran hambruna, entre los rebaños de ciervos que emigraban y fue casi aplastado por ellos. Ni cómo salvó a Hati el silencioso de caer por segunda vez en una trampa que tenía un palo afilado en el fondo, y cómo, al día siguiente, cayó él mismo en otra de las que ponen para coger leopardos, y cómo entonces Hati hizo pedazos los gruesos barrotes de madera que la formaban. Ni cómo ordeñó a hembras de búfalos salvajes en los pantanos, ni cómo. Pero hay que narrar los cuentos uno a uno. Papá Lobo y Mamá Loba murieron, y Mowgli rodó una gran piedra contra la boca de la cueva, y entonó allí la canción de la muerte. Balú era muy viejo y apenas podía moverse, y hasta Bagheera, cuyos nervios eran de acero y sus músculos de hierro, era un poco menos ágil que antes cuando quería matar una pieza. Akela, de gris que era, tornóse blanco como la leche. Tenía saliente el costillar y caminaba como si estuviera hecho de madera y Mowgli tenía que cazar para él. Pero los lobos jóvenes, los hilos de la deshecha manada de Sioni, crecían y se multiplicaban, y cuando hubo unos 40 de ellos, de 5 años, sin jefe, con buenos pulmones y ágiles pies, Akela les dijo que debían juntarse, obedecer la ley, y estar bajo la dirección de uno, como corresponde a los del pueblo libre. No se metió Mowgli en toda esta cuestión, porque, como él dijo, ya había comido frutas agrias y sabía en qué árboles se cogían. Pero cuando Fao, hijo de Faona, cuyo padre era el indicador de pistas en los tiempos de la jefatura de Akela, ganó en buena lid el derecho de dirigir la manada, según la ley de la selva, y cuando los antiguos gritos y canciones resonaron una vez más bajo las estrellas, Mowgli se presente de nuevo en el Consejo de la Peña, como en memoria de los tiempos idos. Cuando se le antojaba hablar, la manada esperaba hasta que hubiera terminado y se sentaba en la peña al lado de Akela, más arriba de Fao. Eran, aquellos, días en que se cazaba y se dormía bien. Ningún forastero se atrevía a entrar en las selvas que pertenecían al pueblo de Mowgli, como llamaban a la manada. Los lobos jóvenes crecían fuertes y gordos, y había muchos lobatos en la inspección que se les hacía cuando eran llevados a la peña. Siempre iba Mowgli a estas reuniones, acordándose de aquella noche, cuando una pantera negra compró a la manada la vida de un chiquillo moreno y desnudo, y el largo grito de, mirad, mirad bien, lobos, hacía estremecer su corazón. Si no estaba allí, se internaba en la selva con sus 4 hermanos, y probaba, tocaba y veía toda suerte de cosas nuevas. Un día, a la hora del crepúsculo, mientras caminaba distraídamente por los bosques llevando para Akela la mitad de un gamo que había cazado, y mientras los 4 se empujaban, como gruñendo y revolcándose por juego, escuchó un grito que nunca se había vuelto a oír desde los malos días de Shere Khan. Era lo que llaman en la selva el fiol, una especie de horroroso chillido que da el chacal cuando caza siguiendo a un tigre, o cuando tiene a la vista piezas de caza mayor. Si pueden imaginarse una mezcla de odio, de triunfo, de miedo y de desesperación, en un solo grito desgarrador, tendrán una leve idea del fiol que se elevó, descendió y vibró en el aire, a lo lejos, del otro lado del Waingunga. Los 4 lobos dejaron de jugar en el acto, con los pelos erizados y gruñendo. La mano de Mowgli se dirigió hacia el cuchillo, y se detuvo, congestionado el rostro y fruncido el ceño. No hay por aquí ningún rayado que se atreva a matar, dijo. No es ese el grito del explorador, observó el hermano gris. Eso es una gran cacería. Escucha. Resonó de nuevo el grito, medio sollozo, medio risa, como si el chacal tuviera flexibles labios humanos.
Respiró entonces Mowgli profundamente y echó a correr hacia la peña del consejo, adelantándose en el camino a los lobos de la manada que también se apresuraban. Fao y Akela estaban juntos sobre la peña, y más abajo de ellos veíanse a los demás, con los nervios en tensión. Las madres y sus lobatos corrían hacia sus cubiles, porque cuando resuena el fiol conviene que los débiles se recojan. Nada oían sino el rumor del Waingunga que corría en la oscuridad y las brisas del atardecer entre las copas de los árboles, cuando de pronto, al otro lado del río, aulló un lobo. No era un lobo de la manada, porque estos se hallaban alrededor de la peña. El aullido fue adquiriendo un tono de desesperación. Dole, decía, dole, D-H-O-E. Oyeron pasos cansados entre las rocas, y un demacrado lobo, con los flancos llenos de rojas estrias, destrozada una de sus patas delanteras y el hocico lleno de espuma, se lanzó en medio del círculo y, jadeante, se echó a los pies de Mowgli. Y buena suerte. ¿Quién es tu jefe?, dijo Fao gravemente. Y buena suerte. Soy Won Toya, respondió el recién llegado. Quería decir con esto que era un lobo solitario que atende a su propia defensa, a la de su compañera y a la de sus hijos en algún aislado cubil, como lo hacen muchos lobos en la parte sur del país. Won Toya quiere decir uno que vive separado de los demás, que no forma parte de ninguna manada. Jadeaba y su corazón latía con tal fuerza, que se sacudía todo su cuerpo. ¿Quién anda por allí?, prosiguió Fao, porque esto es lo que todos los habitantes de la selva se preguntan cuando se oye el fiol. Los doles del Deccan. Los perros de rojiza pelambre, los asesinos. Vinieron al norte desde el sur diciendo que en el Deccan no había nada y exterminando todo a su paso. Cuando esta luna era luna nueva, tenía yo 4 de los míos, mi compañera y 3 lobatos. Ella los enseñaba a cazar en las llanuras cubiertas de hierba, escondiéndose para correr después los gamos, como lo hacemos los que cazamos en campo abierto. A medianoche los oí pasar juntos, dando grandes aullidos, siguiendo un rastro. Al soplar la brisa matutina, hallé a los míos ciertos sobre la hierba. A los 4, pueblo libre, a los 4, cuando estábamos en luna nueva. Hice entonces uso del derecho de la sangre y me fui en busca de los doles. ¿Cuántos eran?, preguntó rápidamente Mowgli, y la manada gruñía rabiosamente. No sé, 3 de ellos ya no mataran más, pero al fin me persiguieron como a un gamo. Me hicieron correr con solo las 3 patas que me quedan. Mira, pueblo libre. Adelantó su destrozada pata, toda ennegrecida por la sangre seca. Tenía junto a los ijares crueles mordiscos y el cuello herido y desgarrado. Y come, le dijo Akela, levantándose de encima de la carne que Mowgli le había traído. Inmediatamente, lanzóse sobre ella el solitario. No será perdida esto que me dais, dijo humildemente cuando hubo satisfecho un poco su hambre. Préstame fuerzas, pueblo libre, y también yo mataré luego. Esta vació mi cubil, antes lleno, cuando era luna nueva, y aún no está pagada del todo la deuda de sangre. Fao oyó como crujían sus dientes sobre un hueso y gruñó con aire de aprobación. Necesitaremos de tus quijadas, dijo. Iban cachorros con los doles. No, todos eran cazadores rojos, cazadores de manada grandes y fuertes, aunque toda su comida consiste, ala en el Deccan, en lagartos. Lo que había dicho Won Toya significaba que los doles, los rojos perros cazadores del Deccan, iban de paso buscando algo que matar, y la manada sabía que incluso un tigre le cederá su presa a los doles. Cazan estos corriendo en línea recta por la selva, se lanzan sobre cuanto encuentran y lo destrozan. Aunque no tienen ni el tamaño ni la mitad de astucia que un lobo, son muy fuertes y numerosos. Los doles no empiezan a considerarse manada sino hasta que se reúne un centenar de ellos, en tanto que con 40 lobos basta para lo mismo. Las errabundas caminatas de Mowgli lo habían llevado hasta los confines de los grandes prados del Deccan, y había visto a los fieros doles durmiendo, jugando y rascándose en los agujeros y matojos que usan como cubiles. Él los despreciaba y los odiaba porque no olían como el pueblo libre, porque no vivían en cavernas, y, sobre todo, porque les crecía pelo entre los dedos de las patas, en tanto que a él y a sus amigos no les sucedía esto. Pero sabía, por habérselo dicho Hati, lo terrible que es una manada de doles cuando va de caza. Hasta Hati les deja el paso libre, y ellos siguen adelante hasta que los matan o cuando ya escasea la caza. Algo sabía también Akela sobre los doles, pues le dijo en voz baja a Mowgli. Más vale morir entre todos los de la manada, que sin guía y solo, esta será una cacería magnífica y la última en que tomaré parte. Pero, según los años que viven los hombres, a ti te quedan aún muchos días y muchas noches de vida, hermanito. Vete hacia el norte y échate allí a dormir, y si alguien queda vivo después del paso de los doles, te llevará noticias del resultado de la lucha. Ah, dijo Mowgli con toda gravedad. ¿Debo ir acaso a coger pececillos en las lagunas y a dormir en un árbol, o acaso debo pedirles ayuda a los de Bandar Log para que me ayuden a cascar nueces mientras la manada lucha a la abajo? A muerte será la lucha, respondió Akela.
Tú nunca te has enfrentado con los doles. Con los asesinos rojos. Hasta el rayado. Ahogua, ahogua, exclamó Mowgli de mal humor. Yo maté a un mono rayado, y estoy seguro que Shere Khan hubiera dejado a su misma compañera para que se la comieran los doles si el viento le hubiese llevado el olor de una manada al través de grandes extensiones de pastura. Escucha ahora. Hubo una vez un lobo, mi padre, y una loba, mi madre, y un lobo viejo y gris, no muy discreto a veces. Ahora está blanco, que era para mí como mi padre y mi madre juntos. Por tanto, yo, levanto más la voz. Digo que cuando vengan los doles, si vienen, Mowgli y el pueblo libre lucharán como iguales contra ellos. Y afirmo, por el toro que me rescato, por aquel toro que Bagheera pagó por mí en tiempos que ya no recordáis los de la manada, digo, y que lo tengan presente los árboles y el río que me oyen, si yo lo olvido, que este cuchillo será para la manada como un colmillo más, y no creo que su filo esté muy embotado. Esta es la palabra que tenía que decir y que empeño. No conoces a los doles, hombre que hablas como los lobos, dijo Won Toya. Tan solo quiero pagar la deuda de sangre que tengo con ellos, antes que me destrocen. Avanzan despacio, matando a medida que se alejan, pero en 2 días habré recobrado ya algo de mis fuerzas, con lo que podré volver a la lucha. En cuanto a vosotros, pueblo libre, opino que debéis ir hacia el norte y que comáis poco durante un tiempo, durante el tiempo que tarden en pasar los doles. No habrá de produciros carne esta caceria. Y oigan al solitario, dijo Mowgli dando una risotada. Pueblo libre, hemos de huir hacia el norte y dedicarnos a coger lagartos y ratas por miedo de tropezar con los doles. Hay que dejar que maten todo lo que quieran en nuestros cazaderos, en tanto que nosotros nos escondemos en el norte, hasta que ellos quieran devolvernos lo que es nuestro. No son más que unos perros, mejor dicho, cachorros de perros, rojos, de vientre amarillo y sin cubiles, y con pelos entre los dedos de las patas. Sus camadas constan de 6 u 8 pequeñuelos, como las de Chikai, el diminuto ratoncillo saltador. Sin duda hemos de huir, pueblo libre, y pedir como un favor a los del norte que nos dejen comer alguna res muerta. Ya conocéis el dicho, en el norte, miseria, en el sur, piojos, en cuanto a nosotros, somos la selva. Escoged, escoged, será una buena caceria, por la manada, por toda la manada, por los cubiles y las camadas, por lo que se mata fuera y dentro de aquellos, por la compañera que persigue al gamo, por los cachorrillos que están en las cavernas. Juremos la lucha, juremos, juremos. Respondió la manada con un profundo aullido que resonó en la noche como el estruendo de un enorme árbol que cae. Lo juramos, gritaron. Permanezcan con ellos, ordenó Mowgli a los 4. Todo colmillo hará falta, que Fao y Akela preparen todo para la batalla. Yo iré a contar los perros. Eso significa la muerte, exclamó Won Toya levantándose a medias. ¿Qué puede hacer ese, que ni pelo tiene, contra los rojizos perros? Acuérdense de que hasta el rayado. En verdad que eres un solitario, interrumpió Mowgli. Pero hablaremos de esto cuando hayan muerto los doles. Buena suerte para todos. Echó a correr, hundiéndose entre las sombras, y era presa de tal agitación que apenas miraba donde pisaba. Consecuencia de ello fue caerse cuán largo era entre los grandes anillos de Kaa, la serpiente Pitón, donde ésta estaba al acecho, cerca del río, frente a un sendero frecuentado por los ciervos. Ixcha, silbó Kaa malhumorada, ¿es esto actuar según el estilo de la selva, venir haciendo tal ruido con los pies, caminando tan torpemente para estropearle a uno el trabajo de toda una noche, y precisamente cuando se presentaba tan bien la caza? Y es mi culpa, dijo Mowgli levantándose, en realidad, a ti te buscaba, cabeza chata. Pero cada vez que nos encontramos, estás más gruesa y más grande, lo menos has crecido un trozo como este brazo. No hay nadie como tú en la selva, discreta, vieja, fuerte, y hermosísima, Kaa. ¿A dónde vas a parar por ese camino? Dijo Kaa con voz más suavizada. No cambio aún la luna desde que un hombrecito armado de un cuchillo me tiraba piedras a la cabeza y me llenaba de insultos porque dormía al raso. Ya lo creo. Y a todos los ciervos que perseguía Mowgli, los espantabas, y esa cabeza chata era tan sorda, que no percibía mis silbidos para que dejara libre el camino de los ciervos, respondió Mowgli con mucha calma, sentándose entre los pintados anillos de la serpiente. Pero ahora, ese mismo hombrecito trae en los labios palabras suaves y halagadoras, y le dice a aquella misma cabeza chata que es discreta, fuerte, hermosa, y ella se deja persuadir y le hace sitio. Ah sí, al que le tiraba piedras, y, estás cómodo ahora. ¿Podría Bagheera ofrecerte tan cómodo lugar de descanso? Como de costumbre, Kaa había convertido su cuerpo en una suerte de blanda hamaca, bajo el peso del cuerpo de Mowgli. Se tendió el muchacho en medio de la oscuridad, y se enroscó en aquel cuello flexible que parecía un cable, hasta que la cabeza de Kaa descansó sobre su hombro, y luego le refirió cuanto había ocurrido en la selva aquella noche. Puedo ser lista, dijo Kaa cuando él terminó, pero sorda ciertamente lo soy.
De otra manera, hubiera oído el fiel. Ya no me extraña que los que comen hierba estén tan inquietos. ¿Cuántos serán los doles? Aún no los he visto. Vine corriendo a verte. Tú eres más vieja que Hati. Pero, y al decir esto temblaba de gusto, qué magnífica cacería será. Pocos de nosotros viviremos cuando cambie la luna. También tú tomarás parte en esto. Acuérdate de que eres hombre y de cuál fue la manada que te arrojó de ella. Que el lobo salde sus cuentas con el perro. Tú eres un hombre. Las nueces de antaño, son hogaño tierra negra, replicó Mowgli. Es cierto que soy un hombre, pero me parece haber dicho esta noche que soy un lobo. El río y los árboles son mis testigos. Pertenezco al pueblo libre, hasta que los doles hayan pasado. Pueblo libre, murmuró pandilla suelta de ladrones. Y tú te ligaste a ellos en un nudo de muerte, solo por la memoria de los lobos muertos. Eso no es buena casa. Di mi palabra, lo saben los árboles, y también el río. No quedaré libre de compromiso sino hasta que hayan pasado los doles. NGSSH. Así la cosa cambia por completo. Había pensado llevarte conmigo a los pantanos del norte, pero palabra es palabra, aunque esta sea la de un hombrecito desnudo y sin pelo como tú. Ahora, pues, yo, digo que. Piénsalo bien, cabeza chata, no vayas a ligarte tú también en un nudo de muerte. No necesito que me dé tu palabra, pues bien sé que. Así sea, pues, dijo no der palabra alguna, pero ¿qué piensas hacer cuando vengan los doles? Habrán de pasar a nado el Waingunga. Ahora bien, yo pensaba salirles al encuentro cuando crucen algún sitio poco profundo, con mi cuchillo en la mano, llevando detrás de mí a la manada para que, acuchilladas y atacados por los Mius, retrocedieran algo río abajo o fueran a refrescarse el gaznate. No retrocederán los doles, y su gaznate hierve siempre, respondió Una vez terminada esta cacería, no quedará ni hombrecito ni lobato, únicamente quedarán huesos. Alala, si hemos de morir, moriremos. Será una magnífica cacería, pero soy joven y no he visto muchas lluvias. No sé mucho y no soy fuerte. ¿Tienes un plan mejor, Yo ya he visto cientos y cientos de lluvias. Antes que Hati hubiera mudado sus colmillos de leche, era ya enorme el rastro que yo dejaba en el polvo, al pasar. Por el primer huevo que hubo en el mundo, te juro que soy más vieja que muchos árboles, y he sido testigo de todo lo que ha acontecido en la selva. Pero esto es un caso nuevo, dijo Mowgli. Nunca antes se habían cruzado los doles por nuestro camino. Lo que es ahora, ha sido también antes. Lo que será, no es más que un año olvidado que hiere al mirar hacia atrás. Mantente quieto mientras cuento los años que tengo. Durante más de una hora estuvo Mowgli echado sobre los anillos de la serpiente, en tanto que con la cabeza inmóvil sobre el suelo, pensaba en todo lo que había visto y conocido desde que salió del huevo. Parecía extinguirse la luz de sus ojos, los que parecían viejos o palos, mientras que, de cuando en cuando, daba una especie de torpes estocadas con la cabeza a derecha e izquierda, como si estuviera cazando en sueños. Mowgli dormitaba, porque sabía que nada hay como el sueño antes de la caza, y estaba acostumbrado a hacerlo a cualquier hora del día o de la noche. Después sintió que el cuerpo de crecía y se ensanchaba debajo del suyo mientras la enorme serpiente Piton soplaba, silbando con el ruido de una espada que se sacara de su vaina de acero. He visto todas las estaciones que ya pasaron, dijo al fin los árboles enormes, los viejos elefantes, las rocas desnudas y ásperas cuando todavía no las bestia el musgo. ¿Estás todavía vivo, hombrecito? Acaba de desaparecer la luna en el horizonte, respondió Mowgli. No entiendo. HSSH. Vuelvo a ser sabia que no hacía de ello sino un momento. Iremos ahora al río para enseñarte cómo deberás proceder contra los doles. Volvióse y se dirigió, recta como una flecha, hacia el lugar donde la corriente del Waingunga es mayor, y se hundió en el agua un poco más arriba de la laguna que oculta la roca de la paz, y llevaba a Mowgli a su lado. No nades. Me deslizaré rápidamente. Te llevo a cuestas, hermanito. Con su brazo izquierdo Mowgli se asió bien del cuello de dejó caer el derecho, pegado al cuerpo y puso los pies en punta. Embistió entonces contra la corriente como solo ella era capaz de hacerlo. La ondulación del agua formaba como una gorguera en torno del cuello de Mowgli y sus pies se balanceaban en el remolino que se veía a cada lado de la serpiente. 1 kilómetro o 2 arriba de la roca de la paz, se estrecha el Waingunga cuando pasa por una garganta que forman unas rocas de mármol de 25 o 30 metros de altura, y entonces la corriente se desliza como por un canal de molino entre toda suerte de pedruscos. Mowgli, empero, no hizo caso del agua. Poca habría en el mundo capaz de amedrentarlo ni por un momento.
Miraba a uno y otro lado de aquella estrecha garganta y resoplaba como si estuviera incómodo, pues percibíase en el aire un olor agridulce, muy parecido al de un gran hormiguero en un día caluroso. Instintivamente hundióse todo en el agua, levantando solo de cuando en cuando la cabeza para respirar, hasta que Kaa, al fin, por medio de una doble torsión de su cola, ancló en torno de una roca hundida, manteniendo a Mowgli en el hueco que formaban sus anillos, en tanto que el agua seguía su curso. Esta es la morada de la muerte, dijo el muchacho. Porque venimos aquí. Duermen, dijo Kaa. Hati no desvía su camino ante el rayado. Pero Hati y el mismo rayado se apartan cuando vienen los doles, y estos, según se dice, no cambian su rumbo por nada. Y sin embargo, ante quien retrocede el diminuto pueblo de las rocas. Dime, amo de la selva, ¿quién es el verdadero amo de la selva? Esas, murmure Mowgli. Aquí mora la muerte. Vámonos. No, mira bien, porque ahora están durmiendo. Todo está como cuando yo aún no tenía el largo de tu brazo. Las rajadas y carcomidas rocas de aquella garganta del Waingunga habían sido usadas desde el principio de la selva por el diminuto pueblo de las rocas, las laboriosas, feroces, salvajes y negras abejas de la India. Como Mowgli lo sabía muy bien, todo rastro de animal torce hacia un lado u otro, más de 800 metros antes de llegar a aquel sitio. Durante siglos había tenido allí sus enjambres el pueblo diminuto y había pululado de grieta en grieta, agrupándose una y otra vez, manchando el blanco mármol con miel seca, y fabricando panales altos y profundos en la oscuridad de las cavernas interiores, en donde ni los animales, ni el fuego ni el agua pudieran llegar nunca. La garganta parece adornada en toda su longitud con negros cortinajes de terciopelo que brillaban débilmente. Mowgli sintióse desfallecer al verlo, pues aquella especie de cortinas eran los millones de abejas amontonadas que allí dormían. Notábanse también otras protuberancias, adornos y cosas que parecían carcomidos troncos de árboles prendidos en la superficie de las rocas. Restos viejos, abandonados, o acaso nuevas ciudades levantadas al abrigo de aquella garganta que estaba resguardada del viento. Enormes y esponjosos panales, ya podridos, habían rodado desde lo alto, pegándose en los árboles y enredaderas que parecían asirse a la superficie de las rocas. Al escuchar atentamente el muchacho, más de una vez oyó el ruido que al deslizarse producían los panales llenos de miel al caer ala adentro, en las oscuras galerías. Después, rumor de alas que batían furiosamente y el pausado gotear de la miel derramada que corría hasta llegar al borde de alguna abertura al aire libre, chorreando desde allí lentamente sobre hojas y ramas. A un lado del río había una especie de playa pequeñísima de menos de 1,5 metros de ancho, llena de desechos acumulados allí durante innumerables años. Abejas muertas, basura, panales viejos, alas de pequeñas mariposas merodeadoras que se habían perdido en aquel lugar buscando miel. Todo estaba amontonado formando un finísimo polvo negro. Solo el olor penetrante de aquel conjunto bastaba para asustar a cualquier ser viviente que no tuviera alas y supiese lo que era el pueblo diminuto. De nuevo se movió Kaa corriente arriba hasta llegar a un banco de arena que se encontraba en el extremo de aquella garganta. Aquí está lo que mataron en esta estación, dijo. Mira. Sobre el banco yacían los esqueletos de un par de ciervos y el de un búfalo. Mowgli pudo cerciorarse de que ni lobos ni chacales habían tocado los huesos, que estaban en posición natural sobre el suelo. Traspasaron el lindero. No conocían la ley, murmuró Mowgli, y el pueblo diminuto los mató. Vámonos antes de que despierten. No despiertan sino hasta el alba, dijo Kaa. Te contaré ahora esto. Venía un gamo perseguido desde el sur, hacia este sitio, hace muchas, muchas lluvias. No conocía la selva, y en pos de él iba toda una perrada. Ciego de miedo, saltó desde lo alto. La manada lo seguía guiándose con la vista, pues corría desatinadamente tras él, ciega para todo rastro. Ya el sol estaba alto, y el pueblo diminuto era numeroso y estaba muy enfurecido. Muchos fueron los perros que saltaron al Waingunga, pero, cuando llegaban al agua, ya estaban muertos. Los que no saltaron, fueron muertos también sobre las rocas. Pero el gamo quedó vivo. ¿Cómo fue eso? Porque llegó el primero, corriendo para salvar la vida, y saltó antes que el pueblo diminuto estuviera alerta, ya estaba en el río cuando se juntaron para matarlo. Pero la manada que venía detrás se perdió por completo bajo el peso de aquellas. Y vivió el gamo, repitió pausadamente Mowgli. Por lo menos no murió entonces, aunque no contara con nadie que, al caer, lo esperara para recibirlo sobre un cuerpo fuerte que lo protegiera del agua, como cierta gruesa, sorda y amarilla cabeza chata esperara a un hombrecito. Sí, aunque detrás de él fueran todos los doles del Deccan siguiéndole el rastro. ¿Qué opinas de eso? La cabeza de Kaa estaba cerca del oído de Mowgli. Pasó un poco de tiempo antes de que el muchacho contestara. Es jugar con la muerte, pero... Kaa, a la verdad tú eres quien sabe más en toda la selva. Muchos han dicho eso. Ahora, presta atención. Si los doles te siguen. Como me seguirán con toda seguridad.
Mi lengua les lanzara agudísimas espinas que les escoceran la piel. Si te siguen furiosos y ciegos, sin mirar a ningún lado y mirándote solo a ti, los que no mueran arriba caerán al agua aquí o más abajo, porque el pueblo diminuto levantará el vuelo y los cubrirá a todos. Ahora bien, las aguas del Waingunga siempre tienen hambre, y ellos no contarán con ninguna Kaa que los sostenga cuando caigan. Por eso, los que vivan, serán arrastrados por la corriente hasta los bajios, ala por los cubiles de Sioni, y allí podrá tu manada salirles al encuentro y arrojarse sobre sus gargantas. ¡Ay! Eoguagua, mejor que esto, no lo es ni la lluvia que cae a tiempo en la estación seca. Solo queda ahora la pequeña cuestión de la carrera y del salto. Que me conozcan los doles, para que me persigan muy de cerca. ¿Has visto la roca que se yergue sobre ti? ¿La has visto desde la tierra? No, ciertamente, no se me había ocurrido eso. Ve a verla, la tierra está podrida, llena de grietas y agujeros. Si pones en falso uno de tus torpes pies, la cacería habrá terminado. Mira, te dejaré aquí, y por el cariño que te tengo, una cosa. Iré a referirle a la manada lo que hemos platicado para que sepan dónde podrán encontrar a los doles. En cuanto a mí, yo nada tengo que ver con ningún lobo. Cuando a Kaa no le gustaba una amistad, lo demostraba con más rudeza que cualquier otro habitante de la selva, excepto quizás Bagheera. Nado río abajo y al llegar a la peña topóse con Fao y con aquella que escuchaban los ruidos nocturnos. IHSSH. Perros, dijo alegremente, los doles bajarán por el río. Si no tenéis miedo, podréis matarlos en los bajios. Cuando llegaran, dijo Fao. ¿Y dónde está mi hombre, cachorro? Preguntó aquella. Vendrán cuando hayan de venir, respondió Kaa. Espéralos y verás. En cuanto a tu hombre, cachorro, al cual le hiciste empeñar su palabra y que has conducido hacia la muerte, tu hombre, cachorro, digo, está conmigo, y si no está ya muerto ahora mismo no tienes tú la culpa, perro blanqueado. Espera aquí a los doles, y alégrate de que el hombre cachorro y yo peleemos a tu lado. Tornó Kaa a remontar con rapidez la corriente y dio fondo en mitad de la estrecha garganta, mirando hacia arriba, hacia el borde de los cantiles. Vio de pronto la cabeza de Mowgli que se proyectaba contra las estrellas, luego oyóse un rumor, como un silbido en el aire y el agudo shlup de un cuerpo que calla de pie, y al minuto siguiente ya encontrábase el muchacho descansando de nuevo sobre los anillos de Kaa. Este salto, de noche, no es nada, dijo Mowgli suavemente. He saltado de doble altura solo por divertirme, pero ala arriba sí que es mal sitio. Puros arbustos bajos y zanjas profundas, todos llenos del pueblo diminuto. Coloque grandes piedras superpuestas en el borde de las tres zanjas. Al correr, les der con el pie y las lanzaré abajo, y así todo el pueblo diminuto se levantará detrás de mí, furioso. Eso es habladurías y astucias de hombre, dijo Kaa. Eres listo, pero ese pueblo está enfurecido siempre. No. Al anochecer todas las alas descansan un rato, las que están cerca y las que están lejos. Me entretendré con los doles a esa hora, porque ellos cazan mejor de día. Ahora siguen el rastro de sangre que dejó Won, Toya. Ni Chila abandona nunca un buey muerto, ni los doles un rastro de sangre, sentencia Kaa. Entonces les der un rastro nuevo, hecho con su propia sangre, si puedo, y les morder el polvo. Te quedarás aquí, Kaa, hasta que regrese con mis doles. Sí, pero, ¿qué sucederá si te matan en la selva, o si el pueblo diminuto te mata antes que puedas saltar al río? Cuando llegue mañana, cazaremos lo de mañana, respondió Mowgli citando un dicho de la selva. Y prosiguió, cuando esté muerto, que me canten la canción de la muerte. Buena suerte, Kaa. Apartó su brazo del cuello de la serpiente y descendió por la garganta como si fuera un madero arrastrado por la avenida, chapoteando en dirección de la lejana orilla donde el agua formaba un remanso, y riéndose a carcajadas de puro gozo. A Mowgli nada le gustaba más que jugar con la muerte y mostrarle a toda la selva que él era allí el amo y su amo. Con frecuencia había robado, ayudado de Baloo, colmenas que las abejas fabricaban en árboles aislados. Gracias a ello, sabía que el pueblo diminuto no puede sufrir el olor del ajo silvestre. Por tanto, recoge un haz de esas plantas, lo ató con una tira de corteza, y luego empezó a seguir el rastro de sangre de Won, Toya, hacia el sur y a partir de los cubiles, por espacio de más de una legua, mirando los árboles con la cabeza inclinada a un lado, y riendo como loco al mirar. He sido Mowgli, la rana, se decía a sí mismo, y he dicho que soy Mowgli, el lobo. Ahora me toca ser Mowgli, el mono, antes de ser Mowgli, el gamo. Al fin acabaré por ser Mowgli, el hombre. Oh. Y al decir esto pasó el pulgar por la hoja de su cuchillo, de 18 pulgadas de largo. El rastro de Won, Toya, todo el formado de oscuras manchas de sangre, se deslizaba bajo un bosque de copudos árboles muy agrupados que se extendía hacia el noroeste, y que clareaba gradualmente desde la distancia de media legua antes de llegar a las rocas de las abejas.
Desde el último árbol, hasta llegar a la brosa baja de esas rocas, era ya campo abierto en donde apenas habría encontrado refugio un lobo. Corrió Mowgli por debajo de los árboles, calculando las distancias entre rama y rama, encaramándose de cuando en cuando en un tronco, y saltando por vía de ensayo de un árbol a otro, hasta que llegó al campo abierto, al que estudió cuidadosamente durante una hora. Regreso entonces y tomo de nuevo el rastro de Won, Toya donde lo había dejado. Se acomodó en un árbol que mostraba una rama saliente a unos 2,5 metros del suelo, y allí permaneció sentado tranquilamente, afilando su cuchillo en la planta del pie y cantando. Poco antes del mediodía, cuando el calor era extremoso, escuchó ruido de pasos y percibió el abominable olor de la manada de doles que seguían, con aire feroz, el rastro de Won, Toya. Vistos desde arriba los rojizos doles no parecían tener ni la mitad del tamaño de un lobo, pero Mowgli sabía cuán fuertes eran sus pies y sus quijadas. Observó la cabeza puntiaguda y de color bayo del que los dirigía, el cual olfateaba la pista, y le gritó. ¡Y buena caza! La fiera miró hacia arriba y sus compañeros se pararon detrás de él, docenas y docenas de rojizos perros, de largas y colgantes colas, sólidas espaldas, débiles patas traseras y ensangrentadas bocas. Por lo general, los doles son muy silenciosos y no guardan buenas formas incluso con los de su manada. Eran unos 200 los que se hallaban reunidos debajo de Mowgli, pero este vio que los delanteros olfateaban con aire de hambrientos el rastro de Won, Toya, e intentaban que toda la manada siguiera adelante. Pero esto no le convenía, porque entonces llegarían a los cubiles en pleno día. La intención de Mowgli era entretenerlos allí, bajo el árbol, hasta el anochecer. ¿Con qué permiso ven Isaki? Les dijo. Todas las selvas son nuestras, fue la respuesta, y el dole que se la dio le mostró los blancos dientes. Mowgli miró hacia abajo sonriendo, e imitó perfectamente el agudo chillido y la especie de charla de Chikai, el ratón saltador del Deccan, dando a entender con esto que tenían tan poco a los Dho, es como al mismo Chikai. Se agrupó entonces la perrada alrededor del tronco, y el que la dirige ladró furiosamente llamándole a Mowgli mono. Por toda respuesta, alargó el muchacho una de sus desnudas piernas y movió los dedos del pie, precisamente sobre la cabeza del perro. Esto fue suficiente, demasiado suficiente para poner fuera de sí a toda la manada. Los que tienen pelo entre los dedos, no gustan de que nadie se lo recuerde. Apartó Mowgli su pie cuando el jefe saltó para mordérselo, y le dijo suavemente. Perro, perro rojizo, vuélvete al Deccan a comer lagartos. Vete con Chikai, tu hermano. Perro, perro rojizo, rojizo, tienes pelo entre los dedos. Y movió sus propios dedos por segunda vez. Y baja de allí antes que te sitiemos por hambre, mono pelón. Aulló la manada, y eso era precisamente lo que Mowgli quería. Acostóse a lo largo de la rama, apoyada una mejilla contra la corteza, libre su brazo derecho, y en esta posición le dijo a la manada lo que pensaba y sabía de ella, sus maneras, sus costumbres, compañeros y pequeñuelos. No hay en el mundo lenguaje tan rencoroso y ofensivo como el que usa el pueblo de la selva para mostrar su superioridad y su desprecio. Si piensan ustedes durante un momento, verán cómo esto tiene que ser así. Como le había dicho Mowgli a Kaa, tenía en la lengua espinas muy punzantes, y poco a poco, y asimismo deliberadamente, llevo a los doles desde el silencio a los gruñidos, de estos a los aullidos, y de los aullidos a la más sorda e imponente rabia. Intentaron contestar sus improperios, pero lo mismo hubiera intentado hacerlo un cachorro al que hubiese enfurecido con su lenguaje Kaa. Durante todo este tiempo, la mano derecha, de Mowgli estuvo siempre junto al costado, encogida y pronta para la acción, mientras sus pies se cruzaban en torno de la rama. El enorme jefe Bayo había saltado muchas veces en el aire, pero Mowgli no quiso arriesgarse a dar un golpe en falso. Por último, enfurecido hasta lo indecible, saltó el animal a más de 2 metros desde el nivel del suelo. Entonces la mano del muchacho lanzóse hacia aquel como si fuera la cabeza de una de las serpientes que viven en los árboles y lo aferró por la piel del pescuezo. La rama se sacudió de tal modo cuando echó hacia atrás todo el peso de su cuerpo, que casi arrojó a Mowgli al suelo. Pero no soltó a su presa, y, pulgada a pulgada, levantó a la bestia que colgaba de su mano como un chacal ahogado. Con la mano izquierda asió su cuchillo y cortó la roja y peluda cola y arrojó después al suelo al dole. No necesitaba hacer más. La manada ya no seguiría el rastro de Won, Toya, hasta que mataran a Mowgli o Mowgli los matara a ellos. Vio que se sentaban formando círculos y con un temblorcillo en las ancas, lo que significaba que allí permanecerían. Por tanto, encaramóse a un sitio más alto donde se cruzaban 2 ramas, apoyó allí la espalda con toda comodidad y se quedó dormido. Despertó al cabo de 3 o 4 horas y contó los perros de la manada. Todos estaban allí, silenciosos, hoscos, secas las fauces y los ojos fríos como el acero. El sol empezaba a ponerse. Dentro de media hora, el pueblo diminuto de las rocas terminaría su labor, y, como ya se dijo, los doles no pelean tan bien a la hora del oscurecer.
No necesitaba tan buenos vigilantes, dijo cortésmente, poniéndose en pie en la rama, pero ya me acordaré de esto. Son ustedes verdaderos doles, pero, en mi opinión, demuestran demasiado celo. Por eso no le entregaré su cola al comedor de lagartos. ¿No estás contento, perro rojizo? Yo mismo te sacaré las tripas, aulló el jefe de la manada, arañando el pie del árbol. No harás tal. En vez de eso, piensa un poco, sabia rata del Deccan. Verás cuántas camadas nacerán de perrillos rojos sin cola. Eso es, con muñoncitos rojos en carne viva que les escocerán cuando la arena arda, calentada por el sol. Vuélvete a tu casa, perro rojizo. Y publica que un mono te ha hecho eso. No te irás. Entonces, ven conmigo y yo te enseñaré a ser discreto. Saltó entonces Mowgli, al estilo de los Bandar, Log, al árbol más próximo. De este, al siguiente, y luego al otro y al de más ala, y le seguían siempre los perros, levantada la cabeza, hambrientos. De cuando en cuando finge a caerse, y los de la manada se atropellaban los unos a los otros en su prisa por ser los primeros en matarlo. Era un espectáculo curioso. El muchacho saltando por las ramas más altas de los árboles, brillando su cuchillo a la luz del sol que ya estaba abajo, y la silenciosa manada rojiza que parecía de fuego apiñándose y siguiéndolo desde abajo. Cuando llegó al último árbol, cogió los ajos que llevaba y se frotó con ellos el cuerpo todo cuidadosamente, y los doles aullaron despectivamente. Mono con lengua de lobo, ¿crees que así nos harás perder tu rastro? Dijeron, te seguiremos hasta matarte. Toma tu cola, respondió Mowgli, arrojando hacia atrás la que había cortado, y la manada, instintivamente, se precipitó sobre ella. Y ahora, síganme, hasta la muerte. Se había deslizado por el tronco de un árbol, y corría, desnudos los pies y ligero como el viento hacia las rocas de las abejas, antes de que los doles comprendieran lo que iba a hacer. Lanzaron estos un profundo aullido, y empezaron a correr con aquel largo y pesado galope que acaba por rendir al fin a cuanto sea capaz de correr. Sabía Mowgli que, juntos en manada, su velocidad era muy inferior a la de los lobos. De lo contrario, nunca se hubiera arriesgado a aquella carrera de media legua en campo abierto. Ellos estaban seguros de que por último se apoderarían del muchacho, y él lo estaba también de que podía jugar con ellos como quisiera. Toda su labor consistía en mantenerlos suficientemente excitados tras él para evitar que se volvieran antes de tiempo. Corría metódicamente, con paso igual y gran elasticidad, y el jefe sin cola iba a 5 metros detrás de él y lo seguían los demás en un espacio de terreno que podría medir unos 400 metros, locos, ciegos de coraje todos los doles, y ansiosos de matar. Así mantuvo el muchacho su distancia, sirviéndose del oído para calcularla, reservando su último esfuerzo para cuando se lanzara entre las rocas de las abejas. El pueblo diminuto se había entregado al sueño al empezar el ocaso, porque no era aquella la estación en que se abren tarde las flores. Pero cuando sonaron los primeros pasos de Mowgli en el suelo hueco, oyó tal ruido que no parecía otra cosa sino que la tierra entera rezumbara. Entonces corrió como nunca antes había corrido en su vida, y dio un puntapié a uno, a dos, a tres de los montones de piedras, arrojándolas en las oscuras grietas que exhalaban un olor dulzón. Oyó una especie de bramido, parecido al del mar cuando invade una caverna. Miró con el rabillo del ojo y vio que el aire se oscurece a su espalda. Vio también la corriente del Waingunga ala abajo, y sobre el agua una cabeza chata de forma parecida a un diamante. Saltó al vacío con toda su fuerza, oyendo cómo se cerraban las quijadas del dole sin cola, cuando iba por el aire, y cayó en el río, de pie, salvo ya, sin aliento y triunfante. Ni una picadura tenía en el cuerpo porque el olor del ajo había mantenido a distancia al pueblo diminuto durante los breves segundos que estuvo entre las abejas. Cuando surgió a la superficie del agua, lo sostenían los anillos de Kaa, y multitud de cosas saltaban desde el borde del acantilado. Grandes montones, según parecía, de abejas apiñadas que descendían como plomos de sondas. Pero antes de que cualquiera de ellos tocara el agua, volaban las abejas hacia arriba y el cuerpo de un dole daba volteretas en la corriente, que lo arrastraba. Mowgli y su compañera oían ala, sobre su cabeza, furiosos y breves aullidos, pronto ahogados por una especie de bramido como cuando rompe el mar contra los escollos, el enorme rumor de las alas del pueblo diminuto de las rocas. Asimismo algunos de los doles habían caído en las grietas que comunicaban con las cavernas subterráneas, en donde, ahogándose, peleaban y mordían entre los panales desprendidos, y al cabo eran levantados, aun cuando ya estuvieran muertos, por las ascendentes oleadas de abejas que había debajo de ellos, y arrojados a algún agujero frente al río y de allí lanzados a los negros montones de basura. Otros doles saltaron sobre los árboles de los acantilados, y las abejas cubrían sus cuerpos hasta borrar sus contornos. Pero la inmensa mayoría de ellos, locos por las picaduras, se habían arrojado al río, y, como Kaa lo había dicho, el Waingunga está siempre hambriento. Kaa sostuvo a Mowgli fuertemente hasta que recuperó el aliento el muchacho. Es preferible no permanecer aquí, dijo. El pueblo diminuto está alborotado en verdad.
Ven. Nadando tan aplastado contra el agua cuanto le era posible y zambulléndose con frecuencia, Mowgli descendió por el río, cuchillo en mano. Y despacio, despacio, decía Kaa, un solo diente no matará a centenares, a menos que sea un diente de cobra, y muchos doles se arrojaron de inmediato al agua cuando vieron al pueblo diminuto. Así tendrá más trabajo mi cuchillo, entonces. Fai, como no siguen las abejas. Mowgli se zambulló de nuevo. La superficie del agua estaba cubierta de abejas que zumbaban irritadas y picaban cuanto hallaban a su paso. Nada se ha perdido nunca con guardar silencio, dijo Kaa. Ningún aguijón podía atravesar sus escamas, y tienes toda la noche para tu cacería. Oyes cómo aullan. Casi la mitad de la manada había visto la trampa en que habían caído sus compañeros, y volviéndose rápidamente a un lado se habían arrojado al agua donde la garganta formaba ribazos. Sus gritos de rabia y sus amenazas contra el mono de los bosques, que los había engañado tan vergonzosamente, se confundían con los aullidos y el gruñir de los que habían sido atormentados por las picaduras del pueblo diminuto. Quedarse en la ribera era la muerte segura, y bien lo sabía cada uno de los doles. Su manada iba río abajo dirigiéndose a los profundos remansos de la laguna de la Paz, pero incluso hasta allí los seguía el pueblo diminuto y los obligaba a volver al centro de la corriente. Podía escuchar Mowgli la voz del jefe sin cola animando a los suyos y diciéndoles que mataran a todos los lobos de Seoni. Pero no perdió su tiempo escuchándola. Y alguien mata en la oscuridad, detrás de nosotros. Ladró uno de los doles. El agua está teñida de sangre. Mowgli se había zambulido y nadaba como si fuera una nutria. Arrojó a uno de los doles bajo el agua antes que tuviera tiempo de abrir el hocico, y surgieron a la superficie unos círculos oscuros al aparecer el cuerpo que se volvía de lado. Los doles intentaron retroceder pero la corriente se lo impidió, y el pueblo diminuto continuaba picándolos en la cabeza y en las orejas. Podían oír, además, el reto de la manada de Seoni que se escuchaba cada vez más fuerte y profundo en la oscuridad creciente. Nuevamente se zambulló Mowgli, y otro dole fue a parar bajo el agua, y luego surgió, muerto, y estalló de nuevo el clamor entre los rezagados de la manada, aullando algunos que debían ganar la orilla, en tanto que otros llamaban a su jefe y le pedían que los volviera al Deccan, y otros, por último, desafiaban a Mowgli a que se presentara para matarlo. Esos vienen a la pelea con pensamientos diferentes y muchas voces, dijo Kaa. Lo que falta hacer corresponde a los tuyos ala abajo. El pueblo diminuto regresa a dormir, ya se alejaron mucho persiguiéndonos. Ahora yo también me regreso porque no soy de la misma clase que los lobos. Buena casa, hermanito, y recuerda que los doles dirigen abajo sus mordiscos. Llegó un lobo corriendo en 3 patas por la ribera del río, ora saltando, ora ladeando y aplastando la cabeza contra el suelo, ya encorvando la espalda, ya saltando a tanta altura como le era posible, como si estuviese jugando con sus cachorros. Era Won Toya, el solitario. No decía palabra, sino que continuaba su horrible juego persiguiendo a los doles. Estos hacía ya rato que estaban en el agua y les pesaba el mojado pelo y las gruesas colas que les colgaban como esponjas, tan rendidos que también ellos callaban, mirando aquel par de ojos llameantes que se movían frente a ellos. Esto no es cazar según las reglas, dijo uno, jadeando. Buena suerte, dijo Mowgli surgiendo completamente del agua al lado de la fiera, clavándole su largo cuchillo junto a la espaldilla y apretando todo lo que pudo para evitar la dentellada del agonizante. ¿Estás allí, hombre, cachorro? Gritó Won Toya desde la orilla. Pregúntaselo a los muertos, solitario, respondió Mowgli. No has visto bajar a ninguno por el río. Les hice morder el polvo a esos perros. Les jugué una mala pasada a plena luz del día y a su jefe le corté la cola, pero todavía quedan allí algunos para ti. ¿Hacia dónde quieres que los obligue a ir? Esperaré, dijo Won Toya. Me queda aún toda la noche. Cada vez se oyen más cerca los aullidos de los lobos de Seoni. Y por la manada en pleno, lo que hemos jurado. Y un recodo del río arrojó a los doles entre la arena y los bajios que había frente a los cubiles. Y entonces se dieron cuenta de su error. Debieron haber saltado a tierra unos 800 metros más arriba y atacar a los lobos en terreno seco. Pero ahora ya era demasiado tarde. En la orilla se veía una línea de ojos que parecían de fuego, y excepto el horrible fiel no interrumpido desde la puesta del sol, no se percibía ningún ruido en la selva. Parecía como si Won Toya los hubiera atraído para que tomaran tierra allí. Den la vuelta y ataquen, dijo el jefe de los doles. La manada entera se lanzó a la playa, chapoteando en los bajios, hasta que toda la superficie del río se agitó y cubrió de blanca espuma, formando círculos que iban de un lado a otro del río como los de un barco. Mowgli siguió la embestida, acuchillando y rebanando mientras los doles corrían apiñados por la orilla como una ola. Entonces empezó la gran lucha, levantándose, agarrándose, aplanándose,
haciéndose pedazos los unos a los otros, agrupados o diseminados, a lo largo de la roja, húmeda arena, por encima o entre las enredadas raíces de los árboles, al través o en medio de los matorrales, entrando y saliendo por lugares cubiertos de hierba, pues aun entonces la proporción entre doles y lobos era de 2 a 1. Pero los lobos luchaban por cuanto constituya la razón de ser de su manada, y no eran ya solo los flacos y altos cazadores de otras veces, de pechos hundidos y blancos colmillos, sino que a ellos se juntaban las laínis de mirada ansiosa, las lobas de cubil, como se las llama, que luchaban por sus camadas y que intercalaban entre ellas de cuando en cuando a algún lobo de un año, de piel lanosa aún, que iba a su lado tirando y agarrándose a su madre. Un lobo, como sabéis, ataca arrojándose a la garganta o mordiendo en los costados, en tanto que un dole generalmente procura morder en el vientre. Así, cuando peleaban fuera del agua y tenían que levantar la cabeza, los lobos llevaban ventaja. En la tierra, en cambio, se hallaban en condiciones de inferioridad. Pero, ya en el agua, ya en tierra, el cuchillo de Mowgli no descansaba ni un segundo. Los cuatro, finalmente, se habían abierto paso hasta llegar a su lado. El hermano gris, agachado entre las rodillas del muchacho, le protege el vientre, en tanto que los demás le cuidaban la espalda y los costados, o lo cubrían con su cuerpo cuando la sacudida y el aullido de un salto de uno de los doles, contra la resistente hoja del cuchillo, lo hacía caer de espaldas. Los demás que combatían, formaban una masa desordenada y confusa, una apretada y ondulante multitud, que se movía de derecha a izquierda y de izquierda a derecha a lo largo de la ribera, o que giraba pausadamente una y otra vez en derredor de su propio centro. Y aquí se elevaba como una trinchera, se hinchaba como burbuja de agua en un torbellino. La burbuja se rompía y lanzaba a 4 o 5 perros heridos, cada uno de los cuales luchaba por volver al centro. Ala podía verse a un lobo solo, derribado por 2 o 3 doles a los que arrastraba penosamente, desfalleciendo con el esfuerzo. Más Ala, un cachorro de un año era elevado en el aire por la presión de los que lo rodeaban, aunque ya hacía rato que estaba muerto, en tanto que su madre, enloquecida de rabia, pasaba y volvía a pasar, mordiendo siempre. Y en medio de la pelea, ¿sucede acaso que un lobo y un dole, olvidados de todos los demás, se preparaban para un combate singular queriendo cada uno ser el primero en morder, hasta que repentinamente, un torbellino de furiosos combatientes los arrastraba a entrambos? En una ocasión Mowgli pasó junto a aquella que llevaba un dole en cada flanco y apretaba sus quijadas, casi ya sin dientes, sobre los ijares de un tercero. Otra vez vio a Fao con los dientes clavados en la garganta de un dole, arrastrándolo hacia adelante para que los lobos de un año acabaran con él. Pero lo principal de la lucha no era sino ciega confusión y un ahogarse en la oscuridad, dar golpes, pernear, caerse, ladrar, gruñir, mucho morder y desgarrar en torno suyo, debajo de él y por encima de él. Conforme avanzaba la noche, el rápido e insoportable movimiento giratorio aumentó. Los doles se sentían acobardados y temerosos para atacar a los lobos más fuertes, pero aún no se atrevían a huir. Mowgli adivinó que la pelea tocaba a su fin, y contentóse ya nada más con herir y dejar inutilizadas a sus víctimas. Los lobos de un año tornábanse más atrevidos. Ya era posible de cuando en cuando tomar un respiro, hablar con el compañero que estaba al lado, y el brillo del cuchillo hacia que retrocediera alguno de los perros. Ya casi no queda sino el hueso por roer, gritó el hermano gris que manaba sangre por 20 heridas. Pero hay que roerlo, respondió Mowgli. Guagua, así se hacen las cosas en la selva. La roja hoja del cuchillo, corriendo como llamarada, se hundió en los ijares de un dole cuyos cuartos traseros quedaban ocultos por un lobo que lo tenía agarrado. Y es mi presa, gruñó el lobo arrugando la nariz. Déjamelo. Tienes aún vacío el vientre, solitario, dijo Mowgli. Toya había sido terriblemente herido, pero mantenía paralizado al dole que no podía volverse para morderlo. Por el toro que me rescato, exclamó Mowgli con amarga sonrisa. Si es el Rabón. En efecto, era el perro de color bayo que dirige a la manada. No es discreto matar cachorros y laínis, prosiguió Mowgli filosóficamente, limpiándose la sangre que le cubre a los ojos, a no ser que haya matado también al solitario, y me parece que ahora Toya te matará a ti. Acudió un dole en ayuda de su jefe, pero antes de que clavara sus dientes en el costado de Toya, el cuchillo de Mowgli se clavó en la garganta del perro y el hermano gris se encargó de rematarlo. Así se hacen las cosas en la selva, dijo de nuevo Mowgli. Toya nada dijo. Tan solo sus quijadas fueron cerrándose cada vez más sobre el espinazo del dole al paso que su propia vida se extinguía. Se estremeció el dole, cayó su cabeza y quedó inmóvil, mientras que el mismo Toya cayó también sobre su cuerpo. Ay la deuda de sangre está pagada, dijo Mowgli. Canta la canción, Toya. No cazará ya más, dijo el hermano gris. Y aquella también guarda silencio desde hace mucho rato. Y roímos ya el hueso. Trono Fao, el hijo de Faona. Huyen, maténlos. Signo de apertura de exclamación. Exterminenlos, cazadores del pueblo libre.
Uno tras otro se retiraban los doles de aquella oscura y ensangrentada arena hacia el río, hacia la espesa selva, río arriba o río abajo, según donde veían despejado el camino. Y la deuda, gritó Mowgli, que paguen la deuda. Asesinaron al lobo solitario, que no escape con vida ni uno solo. Volaba hacia el río, con el cuchillo en la mano, para detener a cualquier perro que intentara arrojarse al agua, cuando, bajo un montón de 9 cadáveres, vio surgir la cabeza y los cuartos anteriores de Akela. Mowgli cayó de rodillas al lado del lobo solitario. No te dije que esta sería mi última pelea, dijo Akela, jadeando. Ha sido una buena caza. ¿Y tú, hermanito? Estoy vivo, y he matado a muchos. Muy bien, yo me muero, y quisiera morir a tu lado, hermanito. Mowgli apoyó en sus rodillas la cabeza llena de horrorosas heridas y puso sus brazos en torno del cuello, desgarrado también. Ha pasado ya mucho tiempo desde aquellos días en que vivía Shere Khan y en que un hombre, cachorro, se revolcaba desnudo en el polvo. No, yo soy un lobo, yo soy de la misma raza que el pueblo libre, dijo Mowgli llorando. Yo no tengo la culpa de ser un hombre. Eres un hombre, hermanito, lobato a quien he vigilado. Eres un hombre. De lo contrario, la manada hubiera huido frente a los doles. Yo te debo la vida, y hoy le salvaste la vida a la manada, como yo te salve a ti. Lo olvidaste, todas las deudas están ya pagadas. Vete con tu propia gente. Te lo repito, luz de mis pupilas, la cacería ha terminado. Vete con tu propia gente. No iré nunca, cazaré solo en la selva. Ya lo he dicho. Tras el verano vienen las lluvias, y después de las lluvias, la primavera. Vete, antes de que te veas obligado a hacerlo. ¿Quién me obligara? Mowgli mismo obligara a Mowgli. Vuelve con tu gente, vuelve con los hombres. Pues me iré cuando Mowgli sea quien obligue a Mowgli a marcharse, respondió el muchacho. Nada más tengo que decirte, dijo Akela. Hermanito, podrías levantarme y ponerme en pie. También yo fui jefe del pueblo libre. Muy cuidadosa y suavemente, Mowgli apartó los cuerpos amontonados y puso en pie a Akela, abrazándolo, y el lobo solitario resolló con fuerza y empezó a cantar la canción de la muerte que todo jefe de manada debe cantar al morir. Adquiría mayor fuerza por momentos, elevándose, resonando al través del río, hasta llegar al grito final de buena caza. Entonces se arrancó Akela de los brazos de Mowgli por un instante, y, saltando en el aire, cayó de espaldas, muerto, sobre la última y terrible matanza. Se sentó Mowgli con la cabeza entre las rodillas, sin atender a cosa alguna, en tanto que los rezagados doles que huían eran perseguidos y destrozados por las implacables lainis. Poco a poco cesaron los gritos, y los lobos regresaron renqueando, porque sus heridas los molestaban más y más, para recontar las pérdidas que habían sufrido. 15 de los de la manada y media docena de lainis quedaron muertos junto al río, y ninguno de los otros había salido indemne. Y Mowgli permaneció allí sentado hasta el alba, cuando sintió en su mano el hocico enrojecido y húmedo de Phao, y entonces Mowgli se apartó y le mostró el demacrado cuerpo de Akela. Buena suerte, dijo Phao, como si Akela estuviese todavía vivo, y luego, hablando a los otros por encima de su ensangrentada espaldilla, gritó, aullad, perros. Esta noche ha muerto un lobo. Pero de toda la manada de 200 luchadores doles, que pregonaban ser amos de todas las selvas, y que no había ser viviente que pudiera batirse con ellos, ni uno solo volvió al Deccan para repetir las palabras de Phao. La canción de Chil. Esta es la canción que entonó Chil cuando los milanos descendieron uno tras otro al cauce del río, una vez terminada la gran batalla. Chil es amigo de todo el mundo, pero es una criatura que tiene corazón de hielo, porque sabe que casi todos en la selva irán a parar a él un día u otro. Mis compañeros eran. Frente a mí corrían por la noche, frente a Chil, fijaos, frente a Chil el milano. Pero ahora silbo sobre sus cuerpos, pues todo ha terminado. Chil, avanzadas de Chil. Palabra me dieron. Me avisarían donde botín hubiera. Palabra les di, mostrarles yo también al gamo en la llanura. Aquí termina toda huella. Enmudecieron por siempre. Los viejos guías de la manada. Frente a Chil, fijaos, frente a Chil el milano. Los que al Zambur acorralaban o se apoderaban de él cuando pasaba. Chil, avanzadas de Chil. Aquellos que explorar solían, los que se adelantaban, los rezagados. No seguirán más pistas. No cazaran ya juntos. Eran mis compañeros. Piedad siento por su muerte. Frente a Chil, fijaos, frente a Chil el milano. Ahora mi canción se eleva por ellos a quienes conocí orgullosos. Chil, avanzadas de Chil. Flancos rotos, ojos hundidos, hocicos abiertos y rojos, entrelazados, descarnados y solos yacen, muertos sobre muertos. Todo rastro aquí termina. Los míos quedarán hartos con tanta carne. Rudyard Kipling. Joseph Rudyard Kipling, Bombay, India Británica,
30 de diciembre de 1865 Londres, Gran Bretaña, 18 de enero de 1936, fue un escritor y poeta británico. Autor de relatos, cuentos infantiles, novelas y poesía. Se le recuerda por sus relatos y poemas sobre los soldados británicos en la India y la defensa del imperialismo occidental, así como por sus cuentos infantiles. Algunas de sus obras más populares son la colección de relatos The Jungle Book, El libro de la selva, 1894, la novela de espionaje Kim, 1901, el relato corto, The Man Who Would Be King, El hombre que pudo ser rey, 1888, publicado originalmente en el volumen The Phantom Rickshaw, o los poemas, Gunga Din, 1892, If, traducido al castellano como, Sí, 1895. Además, varias de sus obras han sido llevadas al cine. En su época fue respetado como poeta y se le ofreció el Premio Nacional de Poesía Poet Laureate en 1895, poeta laureado, la Orden de Mérito del Reino Unido y el título de Sir como Caballero de la Orden del Imperio Británico en 3 ocasiones, honores que rechazo. Sin embargo, aceptó el Premio Nobel de Literatura de 1907, el primer escritor británico en recibir este galardón, y el ganador del Premio Nobel de Literatura más joven hasta la fecha.